Zigane de M. Edmond Rostand. Un ordre fut donné par le chef à mi-voix, et des bruits d'instruments dans l'ombre s'entendirent. Le silence se fit, et sur leurs clés de bois, harmonieusement les cordes se tendirent. Ce ne furent d'abord sous les archets touffus que des fragments épars d'harmonie essayés par de vagues accords, des préludes conçus, l'âme des violons voulant être essayée. Un certain moment gémirent les altos, puis de leur gravité sonore ils s'assurèrent, et les tziganes noirs, drapés dans leurs manteaux, brusquement pour jouer en cercle se levèrent. Alors le chef, les yeux perdus, improvisant, attaqua la mesure avec un geste large, et du son merveilleux lui-même se grisant, il partit endiablé comme dans une charge. L'orchestre répandit un long bruit de sanglots, et du même côté tous, la tête penchée, ils envoyaient l'archet, pâle, les yeux mi-clos, ivres de l'harmonie en ondes épanchées. Ils jouaient, balançant lentement leur grand corps, et toujours un sourire énigmatique aux lèvres, et par instant, c'était d'étranges désaccords, où, sous les doigts pinceurs, des pizzicati mièvres. Tantôt, sous un baiser de lune, on croyait voir quelque apparition vague en une clairière, ou bien des chevaliers passaient sous le ciel noir, quand le rythme prenait une fureur guerrière. Et c'était tout à coup d'immenses désespoirs, plaintes de trahison, mortes chères pleurées, ou bien des souvenirs attendris de beaux soirs. Et les cordes n'étaient plus qu'à peine effleurées. Le violon du chef chantait éperdument. Quel étrange génie avait donc ce grand diable? Il passa tout à coup du sauvage au charmant. Et ce fut une valse alors inoubliable. J'écoutais, subissant comme un charme pervers. Parfois il me semblait que ces archets magiques jouaient, ayant quitté leurs cordes sur mes nerfs. Et c'étaient de beaux cris d'amour longs et tragiques, car d'abord le chef seul avait improvisé. Chaque musicien suivait comme un élève accompagnant le chant, mais voilà que grisé, chacun était parti maintenant dans son rêve. Dans son rêve, les yeux mi-clos, chacun marchait. Ce n'était plus du tout de simples airs de danse, car le cœur de chacun saignait sous son archet. Et tous ces violons chantaient des confidences.